Desde hace años circula en redes sociales esta fotografía. Vemos a Pedro Infante posando con su característica sonrisa al lado de un más sereno Javier Solís. Muchas personas comentan que en esta fotografía podemos ver a dos de los más grandes cantantes mexicanos. Y lo que la hace tan especial es que muchos desconocen que en la vida real Pedro Infante era el ídolo de Javier Solís, por lo que en sus inicios Javier comenzó como su imitador. De hecho, cuando Pedro Infante murió en 1957, Javier Solís asistió a su entierro en el Panteón Jardín, y existen fotografías donde podemos verlo mientras allí mismo imitó a Pedro Infante con la canción Grito Prisionero. No obstante, es necesario responder la inquietud de muchos sobre esta fotografía. La verdad es que es falsa. No existen fotografías donde podamos ver a Pedro Infante y a Javier Solís juntos. En realidad, esto es un fotomontaje, en mi opinión personal, hecho sin mala intención. En realidad, la fotografía corresponde a un encuentro que tuvo Javier Solís en la ciudad de Nueva York en 1965, siendo fotografiado con un cantante famoso en aquel país llamado Frank Sinatra. Sinatra, quien admiraba al cantante mexicano a tal grado que se reconocía como su admirador número uno. Javier Solís viajó a la Gran Manzana para grabar un disco titulado Javier Solís en Nueva York. A pesar de todo, existen algunos testimonios que afirman que Pedro Infante y Javier Solís sí llegaron a conocerse en persona y que tras el amistoso encuentro, Pedro le recomendó al joven cantante que tratara de encontrar su propio estilo en lugar de tratar de cantar como él. Pues recordemos, en sus inicios, Pedro Infante trataba de cantar como su ídolo Jorge Negrete, y de haber seguido en este camino, Pedro Infante jamás habría logrado el éxito que consiguió cuando logró encontrar su propio estilo que después otros cantantes tratarían de seguir. El consejo sería aceptado por Javier Solís, y cuando Pedro Infante falleció, él se convirtió en su sucesor musical y en el rey del bolero ranchero, género que Pedro Infante comenzó a dar a conocer, por ejemplo, en boleros como 100 años o Flor sin retoño. Suscríbete al canal para conocer más historias del cine mexicano.